Hemhem Arnam, Hemphu Arnam pu kardom pajirlo. Pini labangso press meet mate nanglitum media angno nelitum kevang nangkok alamthe ke lalo. Je penang an arni keding pen sitame Karbi Anglong along penang an monit atum controversy ason ihi pen ihi, ihi pen ihi, la nim alam aphuthak penang an keklang do. Laso along pen neli isi pudamji do, ba kethan kangtung do, je Karbi Anglong arat atum anta kechini kenangsot. Halaso alam abang ke lalo, nim lake monit atumsi kebonai alam chot. Arnam ke anim ave. Arnam ke adhorom ave, Arnam ke inutvet. Hala abang chini bak mekana ya, anuttin adhorom keklem atum ta abang ke, lapen abangphutin ta. Laso along pen neli ningje thu kangtung ke lalo, je Karbi pu atum along ke, nim alam abang ke, ho kecheng pen sitame, Hemphu pirthe kevang pen sitame, karkli kephejo kadokave aron atang pene kadokave ta thanlo. Seta itum anim amen ke lapu pu itum aphan Karbi arat aphan ke ethan tekang ke. Nahok along ta tokbok ta ave, nahok along ta keningje ser ave. Lasi nim kave abang, amen kave tong kemenai ne pine ke thang pu thekthe. Lapusi nim amen avedet pu sitame ilitum abang ke ining ke-oiji akam ave. Lapen lalo, lapen thu abang ke Karbi anim non Nihang lapen Nijang Karbi Anglong along controversy thepik do, hangjo hanghai ason do. Laso along pen neli jongjong pen keningjedun kangtung ke lalo, je West Karbi Anglong nangtum sitame Honghari pusi jasemet pet pathe, pu East Karbi Anglong along sitame Honghari pu kroikre si Hemphu pu anim si pathe nai pu alam do. Laso along pen sitame neli pudamji pu abang ke lalo, lahini ta non abang ke nim amen lo pu irthip abang ke kalilang. Athe Christianity kevang kecheng pen East India Company atum vang pen dak Christianity prosar kuriji pu kecheng pensi Christianity pu nangkeklang pen pen masi la Honghari pu isi kechepangthekdun aphan aron barim mate karkli phejo atum an ke Honghari pusi halaso ahut pubom pubomlo. Laso pubom pubom pen non dak Duarbagori along non itum totprong tame Duarbagori along la Lokhimon pu adhorom nangklanglo, dak aron kimi pu nangklanglo. Aron kimi nangklang pen ke nelitum ke aron kimi kali Karbi along, nelitum ke Karbi aron ban si klembomlang. Masi aron ban ta nangdedoklo. Lasi nim pu ke lata kali, lata kali, lata kali. Non abang ke kalilang. Lasi laso pakalang vekji aphan abang ke lake ilitum chingvaipik nanglang, klempik nanglang lasi. Non amat abang ke laso a controversy abang ke itum akhei along avedet nai, Nihang Nijang ke chethak avedet nai, Karbi hejam tangte Karbi tangte Karbi pu alam abang si itum pathepon nangji. Hala abang si neli ahin pen ta jasemet pet keningjedun kangtung number 6. Lapen adunthu abang ke lalo, nim alam pen kisuman atum keklem kedam lason pine theklongpon do, lapen keklem kelele kele lahai kadokave sita do. Ta lahai angbong pen non lapu ilitum East Karbi Anglong along sitame kisuman kechetonte do, kecheton do, lahai ke dobom vangbompo. Lasi la nim alam pen lok abang ke pathe ra nangne, lasi non la 2026 census alam abang si non jasemet pet abang ke pathebom. Laso census nanglero ajoine si laso alam ta kehudetlo. Lasi 2026 la non Central Population Census 2011 dodet pen non 2026 dopo. Laso census along abang ke hadak Christianity do, Hindu do, Muslim do, Sikh do, Buddhist do, lahai atum do, lahai ke recognize a religion lo. Halatum abang chetokvetpo. Sitame lapu recognize me a religion along ke All India Tribal a religion an ke recognize kalipinlo. Laso along pen itum abang ke Hindu ta kali, Christian ta kali pusi karkli phejo si klembom atumlo. La itum ta te All India Tribal atum an ke jatvetlo. Latum abang non kesiksak do abang ke kopilo chetokdunji ke. Lasi non abang komatne abang chetokji pulo neke Honghari si chetokdetpo, ajat pacheplang aling pacheplang nang. Ajat komat neke Hemphu anim si chetokdetpo, ajat pacheplang aling pacheplang nang. Seta non abang neli opinion abangke neli jongjong abangke Hemphu anim ba lapu pu chetok abangke ba Honghari anim pu chetok labangke haladak Hindu pu along nang convert pondetji asonsi do. Lasi kemenei abangke hadak others option doji. Others option alongsi toklo pulote others abangsi kemenei pusonsi klangji. Athe others along abangke lake pupu ta pon un-e. Penke laso others alongsi Karbi Anglong along do-o pulote pi apotsi others pu chetok ongrelo Karbi Anglong ke dak. Hindu ta kali, ya Christian ta dolo seta an ong-e, others le ongre pi apotlo pulote others ke lake ajat ta kalilo, cho-arkli chophejo atumsi kechetoklo. Halabangsi klangpo pusi opinion lapen kisuman atum nelitum chingvai bom dun ta laso opinion do. Lahenlo, lasi laso angbong pen ajat alam pusitame kevang kelang ani tame ili Karbi tangte Karbi, Karbi edan abangke nihang nijang Karbi, lapu Karbi, lason lapu chipu pepin ra kai ateng kedosi ili kenangsot lapen 2026 la non a census along kopusi kechetokdunji ma labangke Karbi Anglong intellectual a group ta do kethek kere, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along mata kethek kere atum dopik, alanglitum pen ilitum aphan ipinkhatlo pulote halaso ateng ilitum klem nangpo. Lasi, la-ansi neli lamthe ington pon-iklo, kardom.